Larguer la bêtise et lâcher les amarres, se lancer dans la brise, effacer les remords, mettre le cap à l'ouest et délaisser le nord. J'aime déjà la souplesse de ta voile à tribord. Mets ta main dans la mienne, prenons enfin la mer. Nos misères anciennes deviendront des chimères. Moi, mes yeux tournent au bleu. J'ai déjà de l'avance. Je rêve du milieu de ce fleuve qui danse. Fleuve-moi. Laissons faire la folie qui arpente les rues. Défions nos amis et bravons l'imprévu. La mélodie du vent nous traverse la peau. Je suis comme une enfant qui s'en va jouer dans l'eau. Berce-moi dans ton cœur, je me laisserai faire. La boussole du bonheur est souvent à l'envers. Je serai la sirène dans le rose du soir. Et le chant des baleines nous remplira d'espoir. Quitter ce monde amer et passer quelques lunes à regarder dans l'air se déplacer la brume. Je sens monter mon père dans la femme que je suis. Je sens fondre l'hiver dans la mer de ma vie. Notre lit gardera ses allures de bateau, et la vie reprendra ses airs de fin d'été, comme quand la liberté nous coulait sur le dos. Hey, bonjour, bonjour, belle gang de fêteurs de fête nationale. Fêteurs et fêteuses de fête nationale. On est dans le plus beau coin du Québec. On est à l'île aux Coudres. Qu'est-ce que vous voulez? Il faut être un peu chauvin dans la vie. Et nous autres, on est passés experts dans le chauvinisme à l'île aux Coudres parce que si vous voulez, on vit au paradis. Puis comme on vit au paradis, on le dit, mais on le dit pas trop parce que tout le monde va s'en venir ici en même temps. On va avoir un problème de logistique. Hein? Mais quand même, on est ici au Havre musical de Lillet. C'est un coin magnifique, une scène absolument unique, je dirais, à mon avis, unique au monde, puisqu'elle surplombe le fleuve Saint-Laurent, le cabaret en arrière, Baie-Saint-Paul sur ce côté-là, petite rivière de ce côté-là. On voit quasiment à 180-190 degrés. Et c'est mon ami Guy Saint-Onge, le chef d'orchestre que vous connaissez certainement, qui a érigé ici en compagnie de sa collègue Patricia et qui ont fait ici un havre pour la musique. Et on écoute donc, on vient écouter des spectacles ici extérieurs. C'est absolument fantastique. Et bien sûr, on respecte les mesures sanitaires
en vigueur. Et il y a tellement d'espace ici que tout se fait très bien. Alors, il y a des îlots de groupes familiaux qui s'établissent un petit peu partout. Nous autres, on a dit, on prend l'espace presque épuré en ce beau dimanche après-midi pour faire quelques chansons et honorer le Québec, honorer la fête nationale, honorer les Québécoises et les Québécois, pour saluer leur grand courage et leur grande résilience des derniers jours. Mais ce sont des qualités que les Québécois se connaissent depuis toujours. Alors, c'est pas une surprise de voir les Québécois déployer autant de créativité, autant d'ardeur et d'énergie à passer à travers cette épreuve que l'on connaît sur la planète et qui n'a pas épargné le Québec. Mais même si on est un peu malheureusement abasourdi encore par toute cette histoire, on a le cœur à la fête parce que la fête nationale, c'est une fête unique, c'est la nôtre. C'est une fête qui porte en elle tant d'histoires, une histoire qu'on ne raconte plus beaucoup à l'école, malheureusement, et qu'on a le devoir, nous, en tant qu'artistes, on a le devoir de porter cette histoire-là, porter la fierté du Québec haut et fort, et dans la langue qui est la nôtre, c'est-à-dire le français. Alors, on vous fait une petite chanson, je dirais, tout à fait d'usage. C'est une langue belle, avec des mots superbes, qui porte son histoire à travers ses accents, où l'on sent la musique et le parfum des herbes, le fromage de chèvre et le pain de froment, et du Mont-Saint-Michel jusqu'à la Contrescarpe, en écoutant chanter les gens de ce pays. On dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il en a gardé toutes les harmonies. C'est une langue belle aux couleurs de Provence, où la saveur des choses est déjà dans les mots. C'est d'abord en parlant que la fête commence, et l'on boit des paroles aussi bien que de l'eau. Ces voix ressemblent au cours des fleuves et des rivières, elles ressemblent aux méandres, au vent dans les roseaux, parfois même au torrent qui charrie du tonnerre, en polissant les pierres sur le bord des ruisseaux. C'est une langue belle à l'autre bout du monde, une bulle de France au nord d'un continent, sertie dans un étau, mais pourtant si féconde, enfermée dans des glaces au milieu d'un volcan. Elle a bâti des ponts par-dessus l'Atlantique, elle a quitté son nid pour un autre terroir, et comme une hirondelle au printemps des musiques, elle revient nous chanter ses peines et ses espoirs, nous dire que là-bas, dans ce pays de neige, elle a fait face au vent qui souffle de partout, pour imposer ses mots jusque dans les collèges, où l'on y parle encore la langue de chez nous. C'est une langue belle à qui sait la défendre. Elle porte des trésors de richesse infinie, les mots qui nous manquaient pour pouvoir nous comprendre, et la force qu'il faut pour vivre en harmonie. Et de l'île d'Orléans jusqu'à la Contrescarpe, en
t'écoutant chanter, chanter les gens de ce pays, on dirait que le vent s'est pris dans une harpe et qu'il a composé toute une symphonie. Guy Saint-Onge au piano. Le vent du sud, le fleuve Saint-Laurent. Et vous, pour fêter la fête nationale. On ne pouvait pas fêter la fête nationale sans faire un petit clin d'œil, bien sûr, à l'île d'Orléans, à notre grand poète Félix Leclerc. Cette belle chanson que je viens de chanter, bien sûr, vous l'avez probablement reconnue, et j'interpelle les jeunes de la découvrir. Et c'est une chanson d'un grand auteur français qui s'appelle Yves Dutheil, qui est un très bon ami de M. Leclerc, d'ailleurs. Je pense que tu as dû travailler avec lui, Guy. Et Yves Dutheil, qui écrit bien sûr des textes fantastiques et qui a fait cette hymne à la langue française qui nous berce, qui nous fait du bien en cette fête nationale. Pendant qu'on est dans le sujet de Félix Leclerc et de l'île d'Orléans, il y a quelques années, on a célébré les 100 ans de Félix Leclerc. Et pour l'occasion, bien évidemment, on a fait des célébrations au Québec, un peu partout. Le Festival d'été avait fait un grand spectacle et tout. Et comme moi, c'est en Suisse que ça se passe beaucoup pour moi, en Suisse romande en particulier. Je suis allée une vingtaine de fois, dont une fois avec Guy, que j'ai eu l'honneur, que j'ai eu la chance d'être accompagnée par Guy Saint-Onge à un certain moment là-bas. Eh bien, c'est cette année-là qu'on fêtait les 100 ans de Félix. Et moi, j'ai composé une chanson un peu particulière. J'avais envie d'une mosaïque des titres de Félix Leclerc dans ma chanson. Je voulais broder un message important qui nous rassemble tous à travers les chansons, les titres de chansons de Félix. Et c'est drôle parce que les choses arrivent, des fois on se dit, bon, il faudrait bien que je ferais ma chanson, et mon ami Pierre Huvillère, qui m'a beaucoup aidé à chanter en Suisse, qui m'a ouvert les portes en fait des Saintes Suisses, m'avait invité à aller faire un grand hommage à Félix Leclerc là-bas, et Guy Saint-Onge était avec nous bien sûr, puis j'ai dit, ben, je vais vous faire une chanson originale, mais je l'avais pas faite encore. Donc, c'est sûr que j'avais la pression sur moi et les jours passaient et j'avais toujours une feuille blanche et tout à coup, j'ai dit, j'ai une petite maison, moi, à Bois-Châtel, faut une petite histoire courte, une petite maison, par 2 maisons, on voit Saint-Pierre, l'île d'Orléans. Fait que, un matin, je me suis levé, j'ai dit à Félix Leclerc, mon petit garçon, tu vas avoir 100 ans bientôt. Et moi, j'ai fait une promesse que j'allais t'écrire une chanson hommage, mais là, j'ai de la misère, beaucoup de misère. Fait que s'il y a un petit phénomène paranormal qui se peut, là, c'est à matin que ça se passe, mon petit garçon. J'ai besoin d'aide, aide-moi. 45 minutes plus tard, croyez-le ou non, il y avait une chanson, paroles et musique. Et je pense que Félix serait pas mal content si on lui chantait ça pour la fête nationale, en ce mois de juin, doux, résilient, 2020. J'inviterai l'enfance à cueillir à ses branches les bozos, les perdrix et tous les petits bonheurs qu'il a fait bourgeonner pour éviter l'oubli. Et sur notre sentier, le chant du patriote proclamera le pays. Mais la peur est immense, il faut de longues branches, l'ignorance abrutit, mais le poète est un arbre, le sais-tu, mon ami? Et chacun de ses fruits fait naître un paysage sous un instant de vie. Le poète est un arbre, il est enraciné, et son espoir grandit sans jamais s'égarer. Demain, si la mer
et docile. Pour un beau tour de l'île, on pourrait s'élancer. On irait voir notre monde, la présence féconde et le chant décidé. La fille de l'île à bord, le beau petit train du Nord pourrait nous embarquer. Oh, sors-moi donc Albert, c'est un anniversaire qu'on ne saurait oublier. Et l'on chanterait une hymne au printemps qui s'anime, autour de 100 années, aux poètes peupliers, on pourrait s'adosser et embrasser la vie, l'arbre à 100 ans aujourd'hui. Menace de déni, contumace, nos grands cerveaux gelés. Mais l'arbre à poésie a mille et une vies pour nous apprendre à chanter la liberté. Bonne fête nationale! Célébrez-vous! Célébrez ce que vous êtes! Vous êtes bon, vous êtes beau, vous êtes fin! On s'en va par en avant! Bonne fête nationale, Québécois et Québécoises! À la prochaine! Merci Guy Saint-Onge, merci le Havre musical, merci!